Felly, da ni'n amddarllan darn efo'n gilydd. Ddylch chi ni, nes i gychwyn cyfres o bregetha 5 wythnos yn ôl. A mae'n hanner bregath wedi gwneud. Oherwydd eisiau sawl o Covid, wedyn o'r cyrraedd bregethu, wedyn o'r llanas. A dwi eisiau dod at y cwestiwn cyntaf. A'r cwestiwn cyntaf ydy, cwestiwn Iesu, dyna di'r gyfres. 5 o bregetha. Pam dach chi mor ofnus, ydych chi'n dal ddim yn credu? Felly yn ystod y gyfres, fydda ni'n edrych ar cwestiynau. Mae Iesu wedi gofyn i bobl, a fydda ni'n meddwl, wel, sut maen nhw'n berthnasol i ni 2020? Mae Iesu'n parhau o un cwestiwn i ni, a trio cymhwyso nhw i'n sefyllfa ni. Felly, newch chi ddarllen yr adnodau yma, adnod 35 i 41. Yn hwyr y pnawn hwnnw, a hithau'n dechrau'n nosi, dwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, gadewch chi groesi i ochr draw'r llyn. Felly, dyma nhw'n gadael y gyrfa a mynd gyda Iesu yn y cwch roedd wedi bod yn eistedd ynddo. Aeth cychod eraill gyda nhw hefyd. Yn sydyn, cododd storm ofnadwy. Roedd y tonnau mor wyllt nes bod y dŵr yn dod i mewn i'r cwch ac roedd mewn peryg o suddo. Ond roedd Iesu'n cysgu'n drwm drwy'r cwbl a'r glustod yn stal yn y cwch. Dyma'r ddisgyblion mewn panig yn ei ddeffro. Athro, wyt ti ddim yn poeni ein bod ni'n mynd i foddi. Cododd Iesu a cheryddu'r gwynt, a dweud wrth y tonnau, distaw, byddwch loni. Ac yn sydyn, stopiodd y gwynt chwrthu, ac roedd pob man yn hollol o dawen. Yna, meddai wrth ei ddisgyblion, pam dach chi mor ofnus, ydych chi'n dal ddim yn credu. Roedd nhw wedi sylfanu'n llwyr. Wy'n ydy hwn, meddai nhw. Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn ei ddyrhad. A dyma ail hanner y bregeth. Dwi'n siŵr bod chi'n cofio'n iawn yr hanner cynta, 5 wythnos yn ôl. Fi ath yr rhagarwyniad chydig bach yn rhy hir. Ac felly dwi'n neidio mewn yn syth at gwestiwn cyntaf yr arglwydd Iesu. Da chi wedi darllen yn cefndir i'r cwestiwn. Iesu'n dweud wrth y ddisgyblion am i draw i ochr arall llyn Galilea. A dyma nhw yn rhwyfo neu'n chwilio draw i'r fan honno. Ac wrth iddyn nhw fynd, dyma yna storm neu tymesgyl yn codi. Ar y llyn mi oedd hyn yn ddigwyddiad cyffredin, oherwydd bod yna fynyddoedd uchel o amgylch. Mynydd Hermon 9,000 o'i droedfeddi, 3 gwaith uwch na'r Wyddfa. A'r hyn oedd yn digwydd efo llyn Galilea, oedd bod gwynt oer yn dod i lawr, a mi fysa John yn gwybod fel daearyddwr, mi oedd o'n cymysgu efo'r gwynt cynnas oedd ar y llyn. A mi oedd yna stormydd, y squall, maen nhw'n galw fo'n Saesneg. Ac o'n i'n meddwl, mae'n rhaid bod gynnon ni eiriau am y pethau yma. Gymraeg, oedd lot o'n cyddigian i'n llongwyr. A dyma 1, 2, cwthwm am sgwol, cwthwm, neu hyrddwynt. Hyrddwynt. So dyma hyrddwynt yn dod a taro y cwch, codi'r tonna a yn dychryn y disgyblion oedd hefo yr Iesu. A Lailaps ydy'r enw, mae pobl leol yn galw'r stormydd bychan yma ar lyn Galilea. A mi oedd Iesu wedi blino ac wedi disgyn i gysgu yn starn y cwch. Dyma disgyblion yn effro, yn dychryn, yn edrych ar Iesu a gweld i fod o wedi mynd i gysgu. A dyma nhw'n mynd â gysgwyd yr arglwydd Iesu a dweud, arglwydd, wyt ti ddim yn poeni amdano yn cysgu hefn y cwch yma? Mae ar ben arna ni. Mae'r tona'n torri ar y cwch yn Beibl Cymraeg newydd. Mae'n sôn am y tonna yn ymdaflu mewn i'r cwch. A dwi'n licio'r gair yna,
y tona'n ymdaflu i mewn i'r cwch. Ac oedd yn ond bod y cwch yn mynd i ddechrau suddo. A ti yn fama, yn malio yr un botwm corn amdana ni, yng nghanol yn tryblis a'r trafferthion a'r storm. A dyma Iesu ddeffro tawelu'r storm. Ac yn gofyn cwestiwn i'r disgyblion. Dau mewn gwirionedd. Pam da chi mor ofnus? Ydych chi'n dal ddim yn credu? Mae rhaid i ystyried fod y disgyblion yn forwyr ac yn bysgotwyr profiadol. Dyma oedd eu gwaith beunyddiol nhw. Mi oedden nhw'n gwybod bod y gwaith oedden nhw'n ei gyflawni yn waith bregus, ofnadwy a peryglus iawn. Mae rhywun yn gofyn, oedden nhw'n gallu nofio enghraifft. Da ni'n tybio bod nhw'n gallu nofio. Ond yn y sefyllfa yma, mi oedd y storm mor ddychrynllyd fel ei bod nhw wedi dychryn. A dyma nhw'n gofyn i Iesu, ti'n mynd poeni amdana ni? A mae'n hawdd cyd-yn-deimlo efo nhw'n y sefyllfa dydy. Dwi'n gwybod os da chi wedi bod mewn storm ar y môr. Pan o'n i'n ifanc yn Alun yn mynd o Llandudno i Ynys Manaw, fferis coch. A dwi'n cofio mynd ar y llonga bach. Oedden nhw'n fawr iawn. Oedden nhw'n gymaint ar ei dwf y palu, os di fi'n ei dalu redeg, dwi'n siŵr iawn. Ond dwi'n cofio taro storm ar y ffordd i Ynys Manaw. Dwi'n yn brofiad digon dychrynllyd, y llong yn cael ei thaflu yma a thraw. A rhywun yn poeni be os y bysa'r beth gweitha yn digwydd. A cwestiwn yr disgyblion i Iesu, roedd Iesu'n cysgu'n drwm drwy'r cwbl a'r glistog yn starn y cwch. Dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro, athro, wyt ti ddim yn poeni bod ni'n mynd i foddi? Oedden nhw'n cysylltu'r storm hefo diffyg gofal Iesu Grist drostyn nhw. Oedden nhw'n cysylltu'r storm hefo diffyg cariad Iesu Grist tuag atyn nhw. Ac fel hyn mae llawer o bobl yn meddwl yn dyddiau ni. Os oes y storm yn dod i'n bywyd, mae Duw yn anheg tuag atan ni. Os ydy bywyd yn galad, di Duw ddim yn dduw cariad. Dydy o ddim yn hidio oherwydd mae o wedi caniatáu i'r salwch yma'n haro fi, neu wedi caniatáu i'r amgylchiadau difrifol yma daro yn heulu fi. A dyma wnaeth y disgyblion yma. Dyma nhw'n cysylltu'r storm hefo diffyg gofal yr arglwydd Iesu Grist drostyn nhw. Dwi wedi clywed pobl yn dweud, mae yna fwy na'n un wedi dweud wrtha fi. Dwi ddim yn credu yn Duw oherwydd bod o wedi caniatáu hwnna o'n farw. Hynny yw, maen nhw'n cysylltu dioddefaint a phrofedigaeth hefo'r ffaith nad oes Duw, a mae hwnna'n ganlyniad anisgwyl mewn gwirionedd, neu hefo diffyg cariad Duw tuag atan ni. Os nad ydym ni'n cael y fendith yna, di Duw ddim yn dduw cariad. Ond yma mae Iesu yn dangos nad ydy storm yn dangos i ddiffyg cariad tuag at y disgyblion. A mae rhaid i gofio hynny bob amser, oherwydd yn y tro, mae pawb ohona ni yn mynd drwy stormydd yn y bywydau. Da ni am fynd yn sal, da ni am golli anwyliau, da ni am farw yn hunan. Ond ydy'r pethau yna ddim yn tanseilio y ffaith o Duw yn dduw cariad. Fel oedd Gwilym yn sôn am Aberfan. Tydi'r ychylltra ddim yn tanseilio mai Duw cariad yw. Mae bywyd yn gallu bod yn brawychus. Gofalon, salwch, cyfrifoldeba, pryderon, marwolaeth, sefyllfa economaidd a gwleidyddol ar hyn o bryd. Yn ystod oriau'r nos, da ni'n gallu deffro a ffendroni am broblemau a phethau sydd yn poeni ni, a maen nhw'n cadw ni'n effro yn ystod y nos. Wrach bod un ohona chi heddiw teimlo bod amgylchiadau'n drech na chi, yn gwasgu arna chi, bod stres yn y llethu chi.
Ond mae'r stori yma'n deitha ni, cymerwch gysur yn y storm, oherwydd mae Duw yn parhau i garu. Mae Duw yn parhau gyda chi. Ac yma mae Iesu'n gofyn i'r disgyblion, pam da chi mor ofnus? Pam bod chi mor ofnus? Ydych chi dal ddim yn credu? A mae hyn yn gwestiwn i ni hefyd heddiw, dydy. Pam bod amgylchiadau yn gallu gorchfygu ni? A mae Iesu'n gofyn, pam bod hynny'n digwydd i chi ym mhobol i? Da chi wedi rhoi ffydd yna fi. A pam bod eich ffydd chi ar goll ambell dro? Wel, sy'n gael awgrymu bod yna ddau beth yn codi yn y fan yma. Peth cyntaf, mae o'n ymwneud â pwy ydy Iesu Grist? Pwy ydy o? Mae Iesu'n gofyn pam da chi'n ofni, oni ydych chi yn credu yna fi. Ydych chi wedi deall eto pwy ydw i? A mae rhywbeth diddorol yn yr hanes yma. Oherwydd, os newch chi edrych ar yr adnodau, mae'n dweud yma yma, cododd Iesu a chyrraedd cyn hynny, dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro. Ofn ydi o yn y Beibl Cymraeg newydd. A y gair Groeg ydi deilos. Deilos am ofn. Maen nhw wedi dychryn. Ond sylwch chi i lawr, ar ôl iddo ofyn y cwestiwn, roedden nhw wedi syfrdanu yn llwyr. Yn y Beibl Cymraeg newydd, ofn dirfawr ydy y gair. A phoebe megas, mega ydy'r gair Groeg. Sef ofn, mega ofn, ofn enfawr. So oedden nhw'n ofnus yma, ond oedden nhw'n fwy ofnus wedyn. Oedden nhw mewn ofn dirfawr. Ac yn gofyn cwestiwn arall, pwy yw hwn? Ar ôl iddo fod dawelu'r storm, mi oedd fel petai'r disgyblion yn fwy ofnus. Mi oedd yna rhywbeth wedi digwydd oedd wedi dychryn nhw eto. Ac fel morwyr profiadol, mae'n amlwg fod rhywbeth wedi digwydd oedd nhw ddim wedi ei weld o'r blaen. Ac a'i awgrymu mae dyma ddigwyddodd. Bod mewn ofn efo'r storm, ond mewn ofn mwy ar ôl i'r storm dawelu. Di storm ddim yn rhywbeth da chi'n gallu reoli na di. Mae'n sôn am fell datranna enfawr yng Ngogledd Cymru diwrnod o'r blaen. Cyfan da chi'n gallu neud, oedden ni'n gwneud pan oedden ni'n byw mewn Gorucha. Storm fell datranna ar Eryri, oedden chi'n agor y curtains a gweld y fell yn taro y mynyddoedd. Ond oedden chi'n gallu gwneud dim byd. Da ni'n gwybod am rym stormydd yn y byd yma, corwyntoedd, trowyntoedd, môr, tonnau. Di'r byd modern ddim yn gallu rheoli stormydd. Ond yn y hanes yma ddigwyddodd mewn rhywbeth arbennig mywyd y disgyblion, nath i dychryn nhw. Dyma nhw'n deffro'r Iesu a gofyn, ti'n nhw'n poeni, dyma Iesu'n codi a dyma fo'n dweud, wrth fyd natur, distaw, byddw'n glonu. A dyma byd natur yn ei fyddhau i Iesu Grist. Mae rhai pobl yn dweud o ryw fyth ydi hwn i gyfleu ryw ystyr ysbrydol. Ond da ni'n gallu cymryd yr hanes fel mewn ffordd arall, sef i fod o yn pwysleisio dwyfolder Iesu Grist. O Duw mewn ffordd cwbl unigryw wedi dod i'r byd yn person Iesu Grist. Ac felly bod Duw a rheolaeth a sofraniaeth dros byd natur. A pan mae Iesu'n deud wrth byd natur, bihafia, bod byd natur yn fyddhau i'r crewr. A sylwch ydy Iesu ddim yn dweud, yr wyf yn galw ar Dduw o Gorucha i ddod ar bendithio ni ac i dawelu'r dyfroedd. Be mae Iesu'n neud ydy deud yn uniongyrchol, isaw. Byddwch lonydd. Ac yn syth, fe dawelodd y gwynt a'r tonnau,
Ac i forwyr profiadol, mi oedd hyn yn rhywbeth brawychus. Di hyn ddim yn rhywbeth sydd wedi bod i ddigwydd. Dwi'n wedi droi hwnna ar y gwichiad yma. Tan yr emyn ola. Ac felly mi oedden nhw wedi sefyddanu'n llwyr ac yn gofyn pwy ydy yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn y cyd-destun hwn, mae rhaid i ni ystyried pwy ydy Iesu. Hwn ydy man Duw. Hwn ydy'r un sydd wedi dod i'n plith i ddod â'i achawdwriaeth i ni. Hwn ydy'r un sydd wedi concro marwolaeth ac sydd eto yn fyw. A mae Iesu'n gofyn, pam bod chi'n ofnus? Da chi'n ddiogel drwy roi ffydd yna fi. Peidiwch ag adael i'r storm eich trechu chi. Da chi'n ddiogel, fi ydi o, dwi yma, dwi'n goriwch lywodraethu. Ac fel hyn mae Iesu'n cael ei gyflwyno'n aml yn yr Efengyla. Mae'r cyfuniad mawr dynol a'r dwyfol yn dod trwodd yn yr hanesion. Ail beth ydy natur ffydd yn y fan yma. Da ni tueddu meddwl am ffydd, neu mae gofyn ydy, ydych chi'n dal ddim yn credu? Yn y Beibl Cymraeg newydd, mae'n sôn am ffydd. Ble mae'ch ffydd chi? Da ni'n meddwl am ffydd fel rhywbeth da ni'n hunan yn ei gynhyrchu. Os gyda ni digon o ffydd, mae rhaid i mi gael mwy o ffydd. Fel petasa ni rhyw gynhyrchu ffydd, a wedyn, dwi'n credu yn yw, oherwydd dys gyda i ddim ffydd. Ond da i dyna di ffydd mewn gwirionedd. Mae'n sôn ychydig am natur ffydd neu'n awgrymu hynny yn fama. Dychmygwch wan eich bod chi'n syrthio dros dibyn, over y cliff, dros dibyn. Ac yn sticio allan o ochr y dibyn, mae yna gangen neu goeden bach sydd yn ddigon cryf i'ch dal chi. Rwy'n faint o ffydd da chi angen mwyn i'r gangen eich dal chi? Ydych chi angen lot o ffydd, ta ydych chi angen chydig o ffydd mwyn cydio yn y gangen honno a peidio a fflymio i lawr i'r dyfnderau. Os rhaid i chi gredu yn llwyr ac yn gyfan gwbl fod y gangen honno'n ddigon cryf i'ch dal chi wrth i chi syrthio i lawr. Cyfan sydd rhaid chi gael ydy digon o ffydd i ymestyn eich dwylo a gafal yn y gangen, oherwydd mae'r gangen yn ddigon cryf i'ch dal a chachub chi rhag syrthio i'r gwaelod. Oherwydd nid ansawdd yn ffydd ni sydd yn ein hachub ni, ond y gwrthrych yn ffydd ni, object of faith. A'r gangen a gwrthrych yn ffydd ni ydy Iesu Grist. Nid yn ffydd ni sydd yn ein hachub ni. A dyna pan bod Iesu Grist yn dweud, nid dweud nad o, os oes gennych chi gymaint o ffydd a mynydd, mi allwch chi symud hedyn mwstad. Be mae Iesu'n dweud ydy, os oes ganddoch chi gymaint o ffydd fel hedyn mwstad, mi allwch chi symud mynyddoedd. Pam? Oherwydd pwy yw Duw a pwy ydy Iesu Grist. Felly, nid yn ffydd ni yn y Iesu sydd yn achub ni neu yn y cynnal ni, ond Iesu Grist. Yn ei fawredd, a'i gariad, a'i ogoniant, a'i nerth, a'i faddeuant, a'i ddim. Gwrthrych yn ffydd ni, object yn ffydd ni, sydd yn bwysig, nid yn ffydd ni. A weithiau, da chi'n gwybod, da ni'n dweud, sgynna ni ddim digon o ffydd i gredu. Yr hyn da ni angen i wneud ydy troi at yr arglwydd a gofyn arglwydd Iesu, neud i roi digon o ffydd i mi i gredu yno ti, fel arglwydd ac fel gwaredwr. Neud i roi digon o ffydd i mi bwyso arna ti yn y storm yma sydd yn digwydd yn y mywyd i a bywyd yn heulu yr wythnos hon. Yr unig beth sy'n cyfri wrth i chi syrthio lawr y dibyn ydy y gangen a'i bod ti'n digon cryf i'ch dal.
Ac i ni, Iesu ydy'r gangen. Mae o'n ddigon i hachu a'n cynnal a'n nerthu. Ac felly, yn y sefyllfa mae cwestiynau'r Iesu yn awgrymog yn dydyn. Pam da chi mor ofnus? Fi ydy'r arglwydd. Fi ydy mab Duw. Fi ydy'ch achubydd chi. Fi sydd yn dod â chi berthynas â Duw drwy y groes a'r farwolaeth. Dwi wedi concro marwolaeth a mae'n presenoldeb i gyda chi. Ac wedyn, da chi'n rhyw fath o ddall pam bod Iesu'n gofyn cwestiwn i'r ddisgyblion yn nghanol y storm. A'r ail gwestiwn yn annog nhw i fod a ffydd ynddo oherwydd fod i'r un sydd yn ddigon cry i gynnal. A dyna'r cwestiwn y bore yma. Fel Cristnogion, da ni'n gallu cymryd bod presenoldeb yr arglwydd efo ni drwy'r ysbryd glân wrth i ni i ddilyn a'i garu a'i wasanaethu. Da ni sicr o fuddugoliaeth drwy'r arglwydd Iesu. Yn Rhufeiniaid 8 mae o'n dweud, ond da ni'n concro'r cwbl i gyd a mwy am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu gwahanu ni oddi wrth ei gariad Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy anylion ddim yn gallu na phwerau ysbrydol drwg. Dim byd yn y presennol nac yn y dyfodol. Dim byd yn hellderoedd eitha'r gofod nac yn ymderoedd y ddeiar. Na, does dim byd yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd Iesu, y Meseia. A mae'r Iesu'n gofyn i ni heddiw, pam da chi mor ofnus? Ydych chi'n dal ddim yn credu? A gobeithio mewn pythefnos sy'n cyntaf Tachwedd, gan i fynd at yr ail gwestiwn yn rhywle arall gan yr arglwydd Iesu. Ac ar ei ben y bôr golwg gorau.